Пӗлтӗр Елчӗк районӗнче апат-ҫимӗҫ продукцине 2 миллиард та 640 миллион ытла тенкӗлӗх туса илнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 85 пин тонна яхӑн пухса кӗртнӗ. Ҫакнашкал кӑтарту районта пӗрремӗш хут. Муниципалитетӑн 2020-мӗш ҫулхи экономика тата социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне пӗтӗмлетме Пӑла тӑрӑхне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Сергей Артамонов ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Каҫал тӑрӑхӗнчен пуҫланчӗ. Ял хуҫалӑхӗ районта тӗп вырӑн йышӑнать. Иртнӗ ҫул кунта 2 миллиард ытла тенкӗлӗх апат-ҫимӗҫ туса илнӗ. Район пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, ҫӗрулми туса илессипе тата шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӗрчетессипе палӑрать. Сӑмахран, ӗне шучӗ 10% ӳснӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе аталантарма патшалӑх тӗрлӗ грантсемпе пулӑшать. Вӗсенчен пӗри «Ҫемье фермин аталанӑвӗ» программа. Шӑпах унпа усӑ курнӑ та Урмаел ялӗнчи Рамис Хайретдинов. Вӑл 5 миллион тенкӗ грант илнӗ. Ферма турӑмӑр. Ахаль ӗнтӗ вот лашасем илтӗмӗр. Хамӑр бюджетран 3 миллион ытларах. Вот халь 112 лаша пирӗн. Унта 15 конематӑк паянхи кун. Перспективӑра 200 куш пулмалла пирӗн. Ҫак хисепе 5 ҫула ҫитмелле фермерӑн. Пӗлтӗр 1500 тонна какай туса илнӗ. Хуҫалӑхра 5 ҫын ӗҫлет. Фермерӑн чи пирвайхи тӗллевӗ – тирпейлекен предприятие хута ярасси. Ку ытларах тупӑш илме пулӑшӗ, ял ҫыннисемшӗн вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Ку кӑна та мар. Кӑҫалтанпа тирпейлекен предприяти валли илнӗ хатӗрсен 30 процентне республика саплаштарӗ. Анчах та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем халӗ ӗҫлекен патшалӑх пулӑшӑвӗпе те хастаррӑн усӑ курмаҫҫӗ, тет Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Сергей Артамонов. Малалла аталанма ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем кирлӗ. Уйрӑмах тирпейлекен предприятисене хута ямалла, палӑртрӗ вӑл. Елчӗк районӗ иртнӗ ҫула малтисен ретӗнче вӗҫленӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кунта районти тата ултӑ ялти культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ, ҫичӗ пӗлӳ ҫуртӗнче чӳречесем улӑштарнӑ. Тӗплӗ юсава Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт шкулӗнче те ирттернӗ. Физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ программӑпа Елчӗксене 8 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Тулти пӗтӗм фасадӑн обшивкине веҫ ӑшӑтса ҫӗнӗрен металлосайдингпа ҫирӗплетнӗ, тӑррине ҫӗнӗрен веҫ пурне те улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех кунти урая монолитный бетон ярса ҫавӑн пекех улӑштарнӑ, резинӑсем сарса мана кире пуканӗ йӑтассипе, штанга йӑтассипе пирӗн халь ҫак зал вӑл шутланса тӑрать. Иртнӗ ҫулта районта халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ 35 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Елчӗк салинчи каяш купине рекультивациленӗ, тӑхӑр шыв пашнине тӗпрен юсанӑ. Елчӗк Курнавӑш ҫулӑн 2 ҫухрӑма яхӑн лаптӑкне юсанӑ. Комсомольски, Елчӗк, Пӑва ҫул ҫинче хунарсем вырнаҫтарасси, каҫӑсемпе тротуарсем йӗркелесси кӑҫал малалла тӑсӑлӗ. Районти тӑватӑ ҫамрӑк ҫемье пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Икӗ районта та зарплата пирки калас пулсан ӗнтӗ, ӗҫ укҫи пирки каласа хӑварас пулсан, республикӑрипе танлаштарсан кӑшт сахалтарах. Социаллӑ сферӑра вӗсем пӗр пекрех пулсан, а ытти предприятисенче йывӑртарах. И тӑтӑш ыйту параҫ ма Чӑваш Республикинче зарплата пӗчӗкрех-ха ытти регионсенчен тесе. Ҫавӑнпа ӗҫлеме тухса каятпӑр теҫ. Кунта мӗн каласа хӑварас килет? Социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсен те ӗнтӗ зарплати вӑл экономикӑра туллин зарплата ӳссен, ял хуҫалӑхӗнче тата ытти предприятисенче вара ҫак методикӑна пула ӗнтӗ социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсен те зарплата ӳсет. Ялта пурӑнма пӗтӗм майсем пур темелле. Анчах та ҫурт ҫӗклесси асӑннӑ районсенче хальлӗхе самай начар. Ял ипотеки программӑпа усӑ курас текен ҫамрӑксем тӑван тӑрӑхра туянайманнипе ытти хулана е района куҫса каяҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем тӑван ялта тӗпленччӗр тесе нумай хваттерлӗ ҫуртсен строительствине аталантармаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.